Һаумыһығыҙ Ҡазан ҡалаһының театрды яратҡан тамашасылары һәм талантлы Ҡазан артисттары. Біз һеҙҙең менән күрешәсәкбеҙ. Шуға күрә ныҡ шатлыҡтарыбыҙ ҙур, һеҙҙе һағынғанбыҙ, тамашасыларҙы ла, дуҫтарыбыҙ, артисттарҙы ла. Һәм бына күрешкәс инде шатлығыбыҙ эсебеҙгә лә һыймаҫ. Дуҫтар, беҙ һеҙҙең өсөн матур спектакльдәребеҙҙе алып киләбеҙ. Ә инде беҙ Фидан менән һеҙгә үҙебеҙҙең яратҡан образдарыбыҙҙы, яратҡан спектакльдәребеҙҙә, «Бәхет хаҡы» тигән спектакльдә һеҙҙең өсөн тырышып уйнарбыҙ. Ә һеҙ беҙгә ҡул сабырһығыҙ. Күрешкәнгә тиклем.